jak będziemy w kompletnym składzie, si myslím, že już potom popłyniemy tak. A ta pierwsza tercja była zła. Tak bardzo zła. Tak sme prišli na ten ľud, jak keby sa išlo pobaviť tam trochu a negrať. Aj bránky bardzo takéto a negrali, že wiadomo, že no musimy się z tym popasować sami. Tej pierwszej tercji, przerwy pomiędzy pierwszą a drugą tercją były mocne rozmowy? Czy to tak? No były mocne rozmowy. Padło kilka mocnych słów, No tak? tak, jak inaczej. To wiecie. Panie Milenie, tutaj już trener gości powiedział to nieco. Ta pierwsza tercja chyba to wyglądało tak, jak być powinno. No, veľmi dobre sme match rozograli, tá prvá terca bola najlepšia, čo sme doteraz grali a potom sme dostali takú glupú bránku a sme sa začali báť o rezultát, o vyník a nakoniec na druhej strane išiel Bakrlik sám a sám za stavu 3-0, tak to by bolo po maču. Aj Malašínsky do Krivice išiel sám. To sú také momenty rozhodujúce, že a nakoniec pred koncom odvolajú brankára a zrobíme kare. Hej, vidíš, že to nemožlivé takto. No. Blendy a zbytočné také kare a sme dostali tú treću bránku na Čiči. A skąd się biorą takie momenty właśnie dekoncentracji? Co to było na przykład dzisiaj czy w Jarnowie? To takie parę sekund, które decydują o tym. Ale veď jasné, však to je hokej, o tom to je, o blendách. A za takého stavu, za takého vyníka, ako sme mali ten mač učímať a zdobiť 3 punkty. No. Dzisiaj wrócił Zapała i już ta gra w pierwszej formacji była Už bolo lepšie, hej. No aj Kazek musí sa troška ako ohrať nejaké mače zagrať a určite to bude ešte lepšie z jeho strany. Ta szóstka się tak poważnie oddala. Jak oddala sa? Čo sa oddala? Však ešte ile, kde sa mačuje? Czyli jeszcze pan wierzy, że... Čo? No nie, no mówię, że no troszkę się oddala. No nie patrzmy, bo my przegrywamy, rywale wygrywają, prawda? No, Nie rozumiem tomu pytaniu. Čo sa oddala? Však ešte kde sa mačuje? O 30 punktov sa walczy. No to dobrze, nie? No. Ja się tylko pytam, czy pan się nie boi tego, że to szóstki się A uda. čo sa mám báť? Však ešte kde sa mačuje? O 30 punktov sa graje. Dziękuję.